Sinon, mo dir zot tou. Zot bien la? Amen. Fer enn zoli sourir, fer enn zoli sourir, mo fini kone zot bien. Me sinon, se enn gras apremidi la, nou retrouv nou ansam. Se enn lazwa extraordiner. Kifer? Parski apre konbien apremidi la, mo trouv zot si nonbre. Pourtan, nou pas mesaz ke par telefonn, me zot si nonbre. Amen. Se lagras de Die lor nou lavi. Amen. Gramatin la, apremidi la, nou ena enn lazwa extraordiner ki nou ena omilie de nou, nou trwa paster. Amen, amen. Le paster Jean-Clyde, amen, le paster Sylvain e osi le paster Rex. Amen. Hein? Premie fwa ki zot invite dan nou reyon ser. Me pou nou trwa paster, nou aplodi. E osi, nou ena nou bann zenn ki invite apremidi la dan nou reyon ser. Sa osi, les nou tap enn lame pou nou bann zenn ki avek nou. Mersi. Me sinon, se vre, get konbien tan nou pa inn trouv nou ansam, me kan nou get bien, vous êtes enn lazwa extraordiner. Mwa, personelman, enn lazwa extraordiner lor mo leker ki mo retrouv mo bann ser. De tou mo leker, du fond du cœur, mo dir zot mersi. Parski mo retrouv mo lazwa. Koumsi, kan Die inn reyni nou ansam, sa moman de konfinnman la, inn amenn nou konpran komie nou inportan pou lezin lezot. Li extra inportan pou zot. Parski li vre, mo kone nou mank nou, sakenn de nou la, nou mank. Sa moman zordi la, li extraordiner. Mo kone dan zot leker, vreman, se kelkesoz extraordiner. Me nou ena le plezir, apremidi la, pou nou akeyir nou bann zenn. Se nou bann zenn ki pou kondir nou dan lapriyer e lalouanz. E ankor enn fwa, les nou tap enn lame pou nou bann zenn. Eski zot bien set apremidi? Eski zot dan lazwa? E enn pep dan lazwa, kriye, fer tapaz sa. Eski zot dan lazwa? Eski zot inn pare pou loue sa gran Bondie la? Se gras a li ki nou reyni la vremem set apremidi. Nou elev nou lavwa, nou glorifie le nom de nou gran Bondie. Alelouya. Oh Seigneur mon Dieu, konbien vremem set apremidi, nou dir twa mersi pou privilez ki to akord nou, ki nou et la vremem dan sa lie la, Seigneur. Nou vinn la pou glorifie twa. Sa moman la, nou deza dan to lame. Sa moman la, to deza fer twa plezir. To nom glorifie vremem dan sa moman la, Papa. Oh Papa, ki vremem pran tou le kontrol ankor dan bann direksion. Tou seki pou pase dan sa reynion la set apremidi, nou kone se kelkesoz ki to finn planifie, kelkesoz ki to finn prepare, e nou vremem, Seigneur mon Dieu, nou glorifie to nom tou-pwisan, alelouya. Nou glorifie to nom tou-pwisan, alelouya. Nou beni to nom ankor vremem dan sa lie la, Papa. Mersi, Seigneur Jésus. Mersi, Seigneur, alelouya. Merci, Saint-Esprit. Alléluia. Alelouya. Mo finn tann Zezi kriye mwa, kriye mwa. Mo finn tann Zezi kriye mwa pou mo swiv li touzour. Mo finn tann Zezi. Mo finn tann Zezi kriye mwa, kriye mwa. Mo finn tann Zezi kriye mwa pou mo swiv li touzour. Mo pou sant de zwa. Mo pou sant de zwa. Mo pou kontan. Mo pou aklame Zezi, Zezi. Mo pou sant de zwa. Mo pou kontan. Mo pou aklame Zezi, Zezi, touzour. Mo finn tann Zezi. Si nou la set apremidi, se parski nou tann Zezi. Kriye nou, apel nou dan le nom. Avan sa mem nou deklare Zezi set apremidi. Zezi, pou Zezi, li vivan, li vivan, li vivan, li vivan. Alelouya! Jésus est vivant! Jésus est Seigneur! Jésus resisite parmi les morts! Kapav nou glorifie li. Akoz samem ki nou bizin li dan nou lavi. Nou bizin li plis ki parol dir, pep de Die. Nou ena bezwin de Zezi Kris dan nou lavi pouki nou kapav amenn enn lavi an pe, enn lavi restore. Zezi Kris, li protez nou. Dan sa peryod de konfinnman la, Zezi Kris inn pran swin de nou. E nou kone ki Zezi pe pran swin de la Repiblik de Moris. E Zezi pe pran swin di mond antie. Alelouya! Mo bizin twa plis ki yer, Segner, mo bizin twa. Plis ki parol dir. Plis ki parol dir, mo bizin twa. Plis ki avan, Segner. Plis ki avan, Segner, mo bizin twa. Mo bizin twa. Mo bizin twa. Oh, mo bizin le Segner plis ki yer. Plis ki yer, Segner, mo bizin twa. Plis ki parol dir. Plis ki parol dir, mo bizin twa. Plis ki avan, Segner. Plis ki avan, Segner, mo bizin twa. Mo bizin twa, mo bizin. Nou va dir, mo bizin twa, mo bizin. Oh, nou ena bezwin de twa dan nou lavi, Zezi. Pouki nou kapav menn enn lavi ki to pran plezir. Alelouya. Plis ki parol dir. Plis ki parol dir, mo bizin twa. Plis ki avan, Segner. Plis ki avan, Segner, mo bizin twa. Mo bizin. Nou dir, mo kont lor twa. Mo kont lor twa. Plis ki yer, Segner. Plis ki yer, Segner, mo kont lor twa. C'est notre réunion hebdomadaire. Plutôt, c'est notre réunion mensuelle. Alléluia. Plis ki avan, Segner, mo kont lor twa. Avec la bande d'amis, ceux qui étaient là, ça nous a empêchés de venir. Et aujourd'hui, c'est le premier jour. Après le confinement, c'est aujourd'hui, c'est le premier jour de la première réunion des femmes à l'église. Et ce sont la jeunesse. Hein, c'est la jeunesse qui est invitée pour assurer de la louange, de l'adoration. Jésus, toi le Seigneur Tout-Puissant, toi le Sauveur de nous l'âme. Jésus, nou kont lor twa. Plis ki avan, Segner, mo kont lor twa. Mo kont lor twa. Mo kont lor twa. Mo kont lor twa. Plis ki yer. Plis ki yer, Je précisais que vu que c'est une réunion de femmes, c'est pour ça que les musiciennes, que ce soit la chorale, les chefs de la jeunesse, vous voyez que les jeunes filles. Et à partir de demain, à 9 heures, nous serons en direct avec toute l'assemblée réunie. Oui, c'est la réunion des sœurs de l'église de Terre Rouge. Nous avons des invités, notre vieux pasteur encore, le pasteur Rex, le pasteur Sylvain. Et nous, les trois pasteurs, nous sommes des invités d'honneur. Et nous serons faits par les femmes de l'église de Terre Rouge. Zis nou servi enn lot sakrifis set apremidi. Nou pa le servi enn lot Bondie ki twa. Sak fwa ki nou dan problem, to delivre nou. Sak fwa ki nou malad, to geri nou. Sak fwa ki nou bizin twa, to restor nou e to reponn prezan. Akoz samem nou pa le okenn lot Bondie ki twa tousel, Papa. To finn donn nou to Garson inik, Zezi Kris, ki finn pey lepri lor lakrwa akoz de nou. Samem nou pa le okenn lot Bondie ki twa, parski zis twa tousel, Segner. Zis twa tousel, Segner. Alelouya. Sertennman, nou pa pou servi okenn lot Die ke le Die Tout-Puissant. E set apremidi, li enn lazwa vremem de seki nou pou antann laparol. Kar laparol, se samem nouritir de nou lam. E set apremidi, vremem, nou ena enn lazwa imans pou nou akeyir la servante de Dieu par excellence, la bien-aimée de Dieu, ki vremem pou aport laparol de Die set apremidi. E nou aklam le Seigneur pou nou ser Jocelyne set apremidi, ki pou aport laparol de Die. Alelouya. Alelouya. Bon apremidi a zot tou. Alelouya. Li enn lazwa extraordiner de seki nou kapav vinn retrouv nou ansam azordi, hein? E nou loue Die, nou pe ador Die. E sa Bondie la ki nou pe adore, ki nou pe selebre la, li an aksion omilie de nou set apremidi. Alelouya. Parski li kontan nou. Parski sa Die la, li telman kontan nou, li la omilie de nou set apremidi. Kot li tous enn sakenn de nou. Kot li restor enn sakenn de nou. Kot li fer nou tan de bien, hein, ki noumem nou kapav pa pe imazine, me sa Die la, li'nn fer dan lavi a sakenn de nou. Alelouya. E set apremidi, avek zwa, mo le remersie le paster Sylvain, le paster Rex, e osi le paster Jean-Claude, hein, ki'nn vremem donn mwa, met zot konfians dan mwa, pou mo kapav exprim mwa avek nou bann ser set apremidi. Alelouya. Nou aplodi Lesegner pou sela, parski se enn gras. Alelouya. Se enn gras extraordiner. Se enn gras formidab. Se vremem dan le royaume de Dieu set apremidi. Nou rezwir nou pou le bienfait de Dieu. Alelouya. Nou aklam Lesegner ankor, parski sa Bonte la, li kontan nou, e li plas lor nou sa trwa berze la, e dot, pou kapav soutenir nou, e pou kapav et enn gid pou nou. Alelouya. Gloire à Dieu. E set apremidi, mo ena enn remersiman espesial ki mo pou fer. Parski san sa kikenn la, mo pa ti pou la pe debout devan zot. Alelouya. Mo dir enn gran mersi a mo mari Jean-Claude set apremidi. Se gras a li ki mo la. Parski depi tou peti, li'nn ansegn mwa, mo'nn vinn so epouz, li ansegn mwa, e zordi, li touzour kontigne ansegn mwa, e zordi mo kapav pe trouv mwa pe vinn ver lezot pou et ansegne. Nou aplodi Lesegner pou set per adore ki Bondie finn donn mwa. Alelouya. Se enn per extraordiner. Hein? Nou pa pou fini, nou pa pou fini dir Bondie mersi pou sela. Parski se enn gras extraordiner. Alelouya. Nou realiz tou sela set apremidi, konbien Bondie li fer nou dibien. E nou bann madam e bann zenn fi ki et la prezan set apremidi, Die pou koz avek nou, Die pou montre nou konbien nou ena enn valer extraordiner. Nou ena enn valer dan tou plas, dan tou lie ki nou kapav ete, nou enn kikenn ki tre inportan. Alelouya. Parski kifer mo pou dir zot sela, hein? Die finn donn a sakenn de nou bann madam, li donn nou enn privilez. Sa privilez la, li extraordiner. Parski kan nou get nou mari, nou mari kapav fer tou. Nou mari kapav amenn tou pou nou. Me sa kalite ki nou pou koze set apremidi la, se pa nou mari ki donn sa, se nou fam ki nou sa boner de nou mari la. Nou aplodi Lesegner pou sela. Nou aplodi Lesegner parski vreman nou enn boner, nou enn boner pou nou mari. Parski, zot kone, dan laparol de Die, li dir nou dan Proverb 18, le verse 22, Proverb 18, le verse 22. Alelouya. Li dir nou, celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Hein? Li dir nou, c'est une grâce ki nou gagn sa de Die sa. Hein? Zot pe reflesi ki nou ete la, bann madam, bann zenn fi, zot pe reflesi ki nou ete? Hein? Nou ena, noumem, nou boner de nou mari. Nou poz nou lakestion set apremidi, enn sakenn de nou, eski reelman nou fer boner de nou mari? Kan nou mari pe trouv nou, kan nou dan nou lakaz, kan ninport ki nou kapav pe fer, anou realize set apremidi kot nou ete. Eski nou sa kikenn ki vremem, kouma laparol de Die pe koz avek nou set apremidi, li dir nou, toi madame, to bonheur de ton mari. Mintnan, se lekontrer de sa ki pe pase dan nou fami. Se lekontrer de sa ki pe pase dan nou fami. Nou bizin poz nou enn kestion, nou bann madam. Se pa nou mari, parski Die fini donn nou sa kalite la. Nou kalite ki nou ena, zis nou mari li trouv nou, zis nou, dan ninport ki nou kapav pe fer, nou mari bizin pe reflesi, zot, se enn boner. Vremem, sa kikenn la, depi mo konn li, li amenn enn boner dan mo fami, li amenn enn boner dan mo lakaz. San sa fam la, mo pa pou kapav viv. Zot pe realize ki nou ete azordi bann fam de Die? Nou enn boner. Parski kan nou mari, kan Jean-Claude inn trouv mwa, Jean-Claude bizin pa pe dir ki li pou fer avek mwa. Me li bizin trouve, me sa fam la, sa mem fam ki pe fer mo boner, sa, parski kan mo get li, pe konble mwa dan tou. Hein? E li pou enn sakenn de nou ki la set apremidi, ki nou reflesi lor sela. Mem mo pou koz avek nou bann zenn fi set apremidi. Zot ki Die, hein, depi zot nesans, parey kouma nou, zot deza, Die fini deza poz dan zot sa kalite pou zot fer boner de zot mari demin. Hein? Me akoz sa mem ki nou bann zenes, nou bizin ankre an Zezi Kris pou nou kapav et sa boner la demin kan nou pou ena nou fwaye. Hein? Parski sa, si nou pa enn boner dan nou lakaz, se nou pou ena enn fwaye ki plin difikilte. Li pou enn fwaye ki pa pou ena okenn lazwa. Hein? Me kan nou pe les Die investir dan nou par so parol, kan nou pou les Die gagn nou leker kontrol nou dan tou seki nou fer, so parol, li laverite. Laparol de Die, li laverite. Hein? Nou bizin et boner de nou mari. Hein? Nou bizin sa boner la. Si nou pe reflesi set apremidi, ki kan nou pe get nou lavi, nou pa enn boner pou nou mari, be nou bizin al devan Bondie etan nou bann fam. Nou bizin al devan Bondie pou Bondie al devwal nou nou lavi, parski Bondie inn fini depoz dan nou tou. Alelouya. Nou pa pou al priye pou ki Bondie fer nou vinn boner, non, parski Die fini donn nou tou. Die fini depoz sa dan bann madam. Hein? Kan enn om pe trouv enn madam, dan so latet, li dir sa kikenn la, sa mem ki pou fer mo boner, sa kikenn la. Hein? Parski ki fer sa om la, vi ki Die inn depoz, li fini depoz dan nou sa kalite ki pou fer boner de nou mari la, li fini resanti sa. Li fini resanti ki sa fam la, li pou konble li. Li fini santi ki li pou ena enn fami ere, li pou ena enn fami erez. Alelouya. Parski zot kone nou dan enn dernie tan, kot lediab, li pe azir avek tou so lafors, li pe azir avek tou so kapasite, me si nou, anfan de Die, nou pa debout dan laparol de Die, nou pou et inflianse par lapwisans de malin. Nou pou et inflianse par lapwisans di malin. Hein? Akoz sa mem set apremidi, ki sa parol ki nou pe tande ansam, ki amenn nou realize, nou etan ki enn madam ki nou ete. Hein? Nou pa zis kwi manze, nou pa zis fer ninport kwa, non, me ena kiksoz ki ena dan nou, ki sa amenn enn konstriksion dan lavi de nou mari. Alelouya. E dan laparol de Die ankor, li dir nou dan Zenez, parski kan Die, li trouv, li get lom, hein, li dir nou koumsa la, ki lom, Die dir koumsa la, li pa bon ki lom swa sel. Die kre enn sanblab ki parey sa om la. Ki pou fer avek sa? Pou enn ed. Zot pe konpran, bann madam? Pou enn ed. Mintnan, ed la, li partou. Si nou mari li dan tristes, nou bizin enn ed pou nou amenn lazwa. Si nou mari li dan ninport ki leta ki nou kapav trouv li, nou bizin et sa kikenn, et sa ed ki sa mari la li bizin. Hein? Parski kan nou pou donn nou mari sa ed ki li pe atann la, nou mari pa pou al rod ed ayer. Parski dan so lakaz, ena enn kikenn ki Die inn kree sanblab parey kouma li pou et enn ed. Zot pe konpran? Me nou realize, etan nou bann fam, nou realize, defwa, ena bann madam ki travay, ki zot mari pa travay, zot get sa mari la anba. Zot get sa mari la inferyer. Me non, Die inn kre twa, madam, pou enn ed. Pou enn ed dan tou, me si twa to travay, to mari pa travay, savedir to bizin enn ed pou li dan kote kot to travay, li pa travay la. Zot konpran? Li dan tou dimansion ki vremem Bondie li pe koz avek nou. Nou pa pou enn ed zis pou nou priye pou li. Nou pa pou enn ed zis pou fer bann zafer natirel, bann kiksoz ki nou trouve. Me tou de nou, nou bann madam, tou seki nou kapav ena, nou bizin kapav servi li pou enn ed pou nou mari. Nou realiz sela. Defwa, lediab li zwe dan bann zafer la. Si nou, madam, nou gagn bann fasilite plis ki nou mari, hein? Nou trouv koumadir nou gran, nou pli gran ki li. Nou dir li, "Twa, to pa pe travay, mwa mo fatige," lot koumsa. Me Die pa'nn apel nou pou nou rezonn koumsa. Hein? Parski twa, twa fam, to boner de to mari, be si dan kote to travay, to pe rebel avek li, dan kote to bann privilez ki twa to ena, to pe rebel anver sa mari la, savedir to pa enn fam ki amenn le boner pou to mari. Zot pe konpran? Le boner, li dan tou dimansion. Li dan respe, li dan nou fason dazir, li dan fason ki nou pou ed sa mari la, hein? Ki vreman, set apremidi, sakenn de nou, nou realiz sela. Nou realize konbien nou bann madam, nou ena enn linportans, nou ena enn valer extraordiner, hein? Nou mari kapav dan enn sitiasion, li pe pas dan enn leprev kot li santi li abat. Me nou, madam, enn parol, enn reaksion, enn fason dazir, enn fason ki nou apros avek nou mari, li bliye sa sitiasion ki pe abat lor li la. Hein? Kan nou fam, si nou leve, nou pran nou pozision dan dimansion ki Die met dan nou pou nou kapav et enn soutien pou nou mari. Si nou azir dan sa dimansion la, nou pa pou ena enn mari ki feb. Malgre li kapav pena travay, malgre li kapav enn kikenn ki kan nou pe trouv li noumem, nou kapav pe pran li an konsiderasion. Me si nou, bann madam, nou les laparol vivan de Die viv dan nou, kre dan nou, konstrir dan nou, nou pou enn fam boner dan nou fami, dan tou seki nou fer. Hein? Pou nou zanfan osi, tou kan nou zanfan pou get nou. Nou zanfan bizin gete kouma nou ete avek zot papa. Hein? Parski nou kontan, nou pa kontan, demin kan nou zanfan pe al kre enn fwaye, li pou rapel seki pase kot nou fami. Li pou rapel, nou pou rapel kot mo mama nou ti koumsa, kot mo mama ti koumsa. Hein? Me nou, etan ki bann fam de Die, bann fam an Kris, bizin donn nou bann zanfan enn bann bon model. Hein? Nou fer nou zanfan konpran depi mintnan ki demin, zot pou al fer boner de zot mari, demin. Demin, zot pou et sa ed ki Bondie pou done dan kote zot mari. Fodre nou, bann paran, nou bann fam an Kris, ki nou investir Zezi Kris limem dan nou bann zenes, dan nou bann zanfan, pou demin, nou bann zenes e nou bann zanfan ki pe grandi, zot kapav et sa boner la pou zot fami. Alelouya. Parski kan nou zanfan demin pou kre zot fwaye, nou pou trouv sa zanfan la, so mari pe trouve komie sa zanfan la enn boner pou li, pou nou paran osi, li pou enn lazwa. Pou nou osi, paran, li pou enn lazwa. Parski kifer, pa pou ena plas pou soufrans. Pa pou ena plas pou, kouma mo pou dir, pou lediab rantre, pou vinn kas partou. Non, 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 pa pou ena. Parski laparol de Die, li laverite. Alelouya. Laparol de Die, li laverite, bann madam. Sa fer mwa rapel, dan laparol de Die, li dir nou, tou zenou kabose, tou zenou pou kabose, pou konfese ki pou dir, Zezi Kris e Segner. Me kan nou ti get dan lemond natirel, kan nou get dan lemond natirel, kan nou get avek nou lintelizans pou nou, nou pe poz kestion, kouma sa pou fer? Kouma tou dimoun pou kapav kabose devan Lesegner pou dir, Zezi Kris, tomem Lesegner, tomem Lerwa de rwa, tomem Ledie glorie. Me ziski vreman Die, li permet sa viris korona la aparet dan lemond antie, tou zenou kabose e dir, Zezi Kris e Segner. Alelouya. Laparol de Die, li laverite. Me si laparol de Die inn dir twa fam, to boner de to mari, li parey kouma Die, li permet sa viris korona la abat lor lemond antie, pou nou konpran ki so parol li laverite. Me Die kapav permet bann tanpet dan to fami, pou gete si vremem to et sa fam ki boner de to mari la. Zot pe konpran? Si so parol li laverite, seki so parol inn dir, se samem, bann madam. Seki Die inn dir la, pena personn ki pou kas li, pena personn ki pou rann sa, parski laparol de Die, li laverite. Hein? Si nou le boner de nou mari, nou mari pa kapav pa dan nou lakaz. Nou mari pa kapav gagn plezir lor sime. Nou mari pa kapav gagn plezir dan so travay. Me kan il s'agit nou, nou nil devan li. Non? Me si nou reelman sa fam vertiez la, sa fam ki nou donn boner nou mari la, deki so travay fini, li vinn rod kot nou ete. Li bizin interese avek nou. Li pa pou interese avek kamarad, parski li kone kot li ena enn bon atmosfer. Kot li ena bon kiksoz ki pe atann kan li pou arive. Zot pe konpran, bann madam? Nou realiz sela set apremidi. Se pa mo parol, se laparol de Die ki dir, kan selwi ki trouv enn fam, li trouv le boner. Se laparol de Die ki dir sa. Se pa parol enn om. Hein? Mintnan, si nou pa konsider sa parol la, Die pou permet, parey kouma li permet korona vini pou tou nasion, Die ki limem le Segner de Segner, Die pou permet bann sirkonstans dan to lavi pou ki vremem to pran konsians ki to bizin et sa fam ki to boner de to mari la. Eski nou pe reflesi sela? Eski nou pe reflesi lor la, bann madam? Eski nou pe reflesi? Konbien nou? Parski li dir nou, enn fam vertiez, li konstrir so lakaz. Me enn fam insanse, ki li fer? Li detrir. Savedir enn fam insanse, se pa enn fam ki donn boner sa. Hein? Enn fam vertiez, se enn fam ki donn boner dan so lakaz parski toultan li konstrir, toultan li fer de bonn soz. Hein? E ariv mem, kan sa madam vertiez la, sitan li fer bann bon kiksoz, hein? So mari mem donn li laglwar. Hein? Me si nou pa pe gagn avek nou mari, nou pa bat lame, nou dir nou enn fam vertiez, hein? Si nou mari pa pe trouv omwin enn ti bout bon pou ek nou pe flat nou, nou pa dir ki nou enn fam, ki nou mem sa fam ki pe amenn boner dan nou lakaz la, hein? Nou bizin fer kelke soz. Zot pe konpran la? Parski laparol de Die, li laverite. Mo le interpel leker a sakenn de nou set apremidi. Ki li nou bann zenn, zot pa fer ninport kwa. Pa dir zot pa marye, zot fer ninport kwa. Non, non, non. Die, laparol de Die fini kre dan zot. Parski demin, zot pou le boner de zot mari. Demin, zot pou sa fam vertiez ki zot mari pou marse latet ot. Ki zot mari pou reprezante partou kot ale. Hein? Parski si nou mari ankor anba, li pa ankor et onore dan se mond, ena enn problem dan bann madam. Se pa nou mari ki ena problem. Se nou, nou pa pe konn zwe nou rol, parski pou ki, kan bann kikenn get nou mari, trouv enn kikenn extraordiner, enn kikenn gran, so nom pe nome partou. Hein? Nou kapav fer sa. Nou ki kapav ena enn mari, mo pa kone si ena kikenn omilie de nou, ki kapav ena enn mari, nou dir, li la, li lapousier. Me si to enn fam vertiez, si to enn fam ki konstrir, si to enn fam ki to rekonet ki to boner de to mari, to kapav tir li dan lapousier, to amenn li parmi bann gran. To amenn li dan sa lie gran la, kot personn pa kapav koz negatif e ni personn pa kapav maltret li. Tou se twa ki deside, madam. Twa ki deside. Parski momem, mo'nn fer bann lexperyans. Mo'nn fer bann lexperyans. Parfwa, kan mo'nn touzour pe azir dan enn manier, li pa koumsa li. Me sitan ki mo pans lor la, sitan ki mo pans lor la, sitan ki mo trouv la, sa koumsa, finalman, Bondie donn mwa li an kado. Zot pe konpran la? Finalman, sitan ki mo res lor la, sitan ki mo pe dir, mo pe pronons sa, mo pe reflesi, mo pe medit lor la, be Die akonplir sa dezir la. Be letan dezir la akonplir, ou pou kontan, ou, mo pa kone ki lexperyans ou'nn fer, ou pou kontan? Nou pa ti pou kontan. Akoz samem, anou viv seki vremem laparol de Die, li pe demann nou. Tan ki nou pa et sa fam ki laparol de Die inn dir, kan enn om trouv enn fam trouv le boner la, si nou pa sa, madam, to pou soufer. To pou soufer. Bondie pou fer tout mwayin pou to soufer. Me le zour ki to deside, le zour ki to pou deside pou to et sa fam ki enn boner pou to mari la, Die pou transform to mari dan enn klindey san ki to imazine. Eski nou pe reflesi sa set apremidi? Hein? Eski nou pe reflesi sa lor la set apremidi? Hein? Die li pe kont lor nou, bann madam. Nou ti kapav dir, be kifer pa zom la ki bizin amenn boner? Kifer pa zom la ki bizin fer sa? Non, Bondie dir li, to bizin kontan to fam, parey kouma to kontan legliz. Bondie dir li kontan nou. Pena okenn nanye ankor ki Die inn dir li. Bondie dir to bizin kontan to madam, parey kouma Zezi Kris limem li kontan legliz. Be apre kan nou lir bann pasaz fam vertieuse, pena nanye zot. Dan enn fason parle, mwa, nou al pli profon, kan nou gete, zom ti bizin asize depi gramatin, nou fer tou nou amene. Kan nou gete lamanier ki Bondie pe servi la, li pa paret koumsa? Hein? Li paret ki nou mari bizin res lor lili, asize, pa travay, nou fer tou. Hein? Parski kifer? Die inn depoz bann potansiel dan bann madam pou fer bann kiksoz. Hein? Die, kan nou realize laparol de Die, li paret ki nou bann madam, nou enn esklav. Li paret, e nou abitie dir, letan nou ankoler, nou pa dir, "Mo pa to esklav, mwa." Me to esklav de to mari. To esklav de to mari, parski Die inn met li la pou to servi li. Hein? Mari la, li ed twa, li donn twa soutien, wi, me selman dan enn fason parle, kan nou gete, nou so esklav. Zot pe konpran? Enn zafer ki nou bizin aksepte enn fwa pou tou. Nou bizin aksepte sa enn fwa pou tou, parski li koumsa. Zot pe konpran? Die, sitan ki li kontan nou, li donn nou so parol e li pe amenn nou realize set apremidi. Hein? Li demann enn gran refleksion dan sa mesaz ki nou gagne la. Hein? Li demann enn gran, gran refleksion, parski Bondie inn koz avek nou plizier fwa, plizier lane, nou kontigne, nou fer kour, nou fer bann lor fam vertieuse. Me zordi, Bondie inn pe tous enn pwin espesial la. Hein? Ah, mwa enn fam vertieuse, mo leve gramatin, mo fer lapriyer, mo fer isi, mo fer laba, mo donn mo misie dite avan li leve, mo fer tousala. Wi, me avek gresman dedan. Twa to ankor lor lili, mwa mo leve, twa to ankor koumsa, mwa mo koumsa. Hein? Me Die dir la. Hein? Nou so boner, letan nou pe vini avek sa ki nou pe vini ofer li, zot kone ki sa lazwa la? Si nou rant bien dan lavizion de Die la, hein? Nou le boner pou nou mari nou. Fer enn vizion, to pe servi li enn manze la. Extraordiner, non? Letan toultan koumadir enn mannkin pe ale, pe ale, pe al servi to mari sa kiksoz la, sa lazwa la. E sa zom la, li pe akey twa, hein? Li pe akey twa avek sa kiksoz ki to pe amene avek amour la. Li extraordiner, sa bann la. Hein? Nou kapav ena enn misie ki kapav fer tou pou nou. Nou kapav ena enn misie ki kapav vinn donn nou dite lor nou lili. Me seye sanz li enn zour. Seye sanz li, dir li pa amenn zordi twa. Lerla to tann li pa servi pou li. Lerla to pou konn sa dimansion, sa touse ki ena kan to pe fer sa zes la. Li extraordiner. Zot pe konpran, bann madam? Hein? Li telman. Mo kone parfwa nou imin. Mo mem, mo pe koz pou mo mem la, hein? Nou kap enn semenn. Tit, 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 to. Enn semenn, to. Ler ariv de semenn, si to pa bouze lor lili, koumans bese, koumans pa amenn dite la, la, hein? Koumans pa amenn dite la, la, hein? Ariv trwa semenn, li koumans bliye si amenn dite la, la, hein? Zot pe konpran? Nou, let imin, nou koumsa. Letan dir nou, la, li dir nou koumsa la, nou sa fam ki amenn le boner la, la. Nou kapav, nou rezet tou seki dir nou la. Me non, nou bizin seki nou gagne avan la, avek seki zordi la pou li fer enn konplet net pou zot. Sinon pou mank enn bout ladan. Zot konpran? Me la, zordi, Die pe koz avek nou, pe montre nou, kouma mo realiz sa. Mwa, enn fam kouma mwa, mo boner mo mari. Non, kan nou realiz sa la, la. Hein? To pe dir mwa, enn fam kouma mwa, hein? Kouma Ser Pakret pe reflesi la, la, la. Mo dir mwa, enn Pakret kouma mwa, mo kapav boner frer Lionel. Me wi, Ser Pakret, laparol de Die dir la. Arete, nou arete poz kestion, me kan ti trouv mwa la, mo pa ni kone ki ti dir mwa nanye. Be laparol de Die dir, kan kikenn inn trouv twa la, hein? Kan frer Lionel inn trouv Ser Pakret la, li pa inn trouv nanye lot kiksoz li. Li dir, get sa fam la, sa mem fam ki pou fer mo boner a zot. Hein? Lerla li vini, li koste, koste kot twa, li vinn reste kot twa, li vinn rode ziska ki vremem sa li kre. Zot konpran? Me li ena enn linportans extraordiner. Ki nou reflesi lor la, bann zenn pe ekoute bien, hein? Bann zenn pe ekoute bien la? Pena labous bann zenn? Hein? Li koumsa. Li koumsa. Laparol de Die, li koumsa. Hein? Laparol de Die fini dir, nou ki krwar ki nou kapav fer ninport kwa. Nou ki krwar ki nou kapav fer ninport kwa ek nou lekor, nou ki krwar ki nou kapav fer ninport kwa, nou, me non, laparol de Die inn dir nou set apremidi. Savedir, zordi laparol inn degaze, e apartir zordi, li maler a nou bann zenes, li maler a nou bann fam ki pou azir lekontrer de sa parol la. Parski laparol la inn sorti zordi. Zordi nou tann li zordi. Zordi nou tann parol la zordi. Hein? Be mintnan, maler a nou, a lamanier ki nou pou azir an selon de sa parol la. Parski kan nou pou azir, nou pa pou azir kont enn om, nou pa pou azir kont, mo pa kone ki nou kapav dir, me si nou pou kont, nou pe kont laparol de Die. E nou kone kan nou pe kont laparol de Die, ena dimal ladan. Ena soufrans ladan. Hein? Parski Die pou permet nou. Die pou permet nou pas dan bann sirkonstans. Hein? E mem osi, nou ki nou dir nou aksepte ki nou sa madam la osi. Si to pa'nn port atansion tou sa letan la, ena bann tes Bondie pou fer avek twa. Demin, taler, dan semenn ki pe vini, me Die pou teste twa. Hein? Me ki nou zorey li'nn tande seki Lespri pe koz avek zot set apremidi. Ki nou zorey li'nn tande seki Die pe koz avek nou set apremidi. Alelouya. Eski nou bien konpran apremidi la, bann madam? Eski nou bien konpran ki nou ete dan nou lakaz, ki nou ete dan nou fami? Eski nou pe realize, bann zenn, bann zenn fi, eski nou pe realize set apremidi ki valer, ki kiksoz ki Bondie inn depoz dan nou? Eski nou pe realiz sela? Hein? Demin, pa zordi, pa prese. Demin, zot pou boner de zot mari, bann zenes. Demin, zot pou fer boner de zot mari. Hein? Pa bizin ki zot reflesi lor fwaye zot mama. Pa bizin ki zot reflesi lor fwaye zot papa. Me si zot, zot donn zot a Zezi antierman, bann zenes, zot pou et sa fam ki pou fer boner de zot mari la. Hein? Zot pou sa boner la. Parski Die, li extraordiner. Parski Die, li tous dan nou profonder set apremidi, atraver de so parol. So parol ki pe travay dan nou lam, ki pe travay dan nou konsians set apremidi, pou nou kapav libere totalman. Pou nou kapav et sa fam zwayeuz la. Parski si nou pa zwe nou rol, si nou pa zwe nou rol, pa atann nou enn fam erez. Hein? Si nou pa zwe sa rol ki vremem nou sa fam ki nou le boner de nou mari la, be nou gagn dimal noumem parski nou kone ki nou pe azir mal. Nou pa kone kan nou azir mal, bann madam? Nou kone, hein? Parski ki fer? Li fini organiz depi taler kan li vini, nou pou fer sa, nou pou fer sa. Li fini prepare pou sa. Me sa inn bizin pase. Zot konpran? Abe, zordi Die inn koz avek nou, inn dir nou ki nou sa boner de nou mari la. Abe, anou kre dan nou, be, deki mo mari pou trouv mwa dan leta kouma li pou ete la, deki li trouv mwa, vi ki mwa mo enn boner, be, savedir mo mari bizin dan lazwa, bizin alez, bizin lib avek mwa. Zot pe konpran? Die, li pa abandonn nou, li pa deles nou. A sak fwa ki nou deraye, li anvway so parol pou li gard nou lor ledrwa semin. Hein? Die, kan li trouv nou pe rate, li donn nou so parol pou li retourn nou lor ledrwa semin. Hein? E sa parol la, sa mesaz la set apremidi, mo pa konn lavi a sakenn de nou ki la. Me nou bizin sa parol la, nou ki la, ki nou reyni dan sa lie la la. Nou ti bien, nou ki la, nou bizin tann sa mesaz la set apremidi. Hein? Nou ki la, nou bizin tann lavwa de Die set apremidi koz avek nou. Parski sa li pou amenn meditasion dan nou lavi, sa li pou amenn nou dan enn refleksion total, e nou pou redemare dan lapwisans avek seki laparol de Die li dir lor enn sakenn de nou. Alelouya. E vwala, set apremidi, mo pena de soz ankor ki mo pou azoute lor la. Hein? Mo dan lazwa de seki vremem mo'nn resi gagn lokazion ansam avek zot, mo bann ser, avek bann zenn osi ki la apremidi la. Mo ena lazwa de seki vremem Die, li itiliz mwa pou so laglwar dan sa moman prezan la. E mo kont lor lagras de Die pou ki zot kapav kontigne medit lor sa parol la, ki zot kontigne reflesi, parski enn kikenn ki reflesi, li trouv leboner. E vreman, avan ki mo rann mikro set apremidi, mo ti a kontan ki nou tou nou met nou debout. Nou met nou debout. Nou pas enn moman, nou glorifie le nom de Jésus pou set parol. Nou aktiv sa parol la, ki sa parol la li aktive andedan de nou set apremidi. Afin ki atraver de nou, sakenn de nou dan nou lakaz, nou kapav et sa boner la pou nou mari. Ki nou kapav et sa fam ki nou bizin ete pou nou mari la. Me nou lev nou lavwa ansam set apremidi, nou priye. Nou priye, nou dir, Segner, nou met nou devan twa set apremidi. Parski vreman, Segner, nou anvi trouv twa azir. Nou anvi trouv nou enn bann fam ki vremem, Segner, ke to parol ki prononse set apremidi, ki sa parol la, li fer lefe, li fer linpak dan nou lavi, Papa. Segner Die, set apremidi, mo pe elev sakenn de nou dan to lame, o Die. Ki vreman, Segner, apartir mintnan, Segner mon Die, nou kapav reflesi. Ki apartir mintnan, nou kapav reflesi, Segner, seki twa to dir ki nou ete, Papa. Ki apartir mintnan, Segner, to parol, sa parol ki nou tande set apremidi, ki sa parol la, li aktive dan nou lavi, li aktive dan lavi sa bann fam la, Per, o nom de Zezi Kris de Nazaret. Segner, ki tou bann lespri konfizion, tou bann lespri ki rod retenir nou bann ser, set apremidi, nou pe met tou sa bann move lespri de distraksion la, nou pe met tou deor dan le nom de Zezi Kris de Nazaret. Me vremem nou prononse set apremidi ki sa bann fam la, zot leve dan to parol, dan to laglwar, avek tan de fors e de pwisans, e realize e akonplir le dezir de zot fami, le dezir de zot mari, Papa. Segner mon Die, ki to Sintespri, ki to Sintespri, Segner, li manifeste dan sak fami. Li manifeste dan sak fami. Ki to Sintespri, mon Die, kontigne fer le travay dan nou bann ser set apremidi e nou bann zenn. Alelouya. Mersi, Segner. Mersi, Segner, mon Die, parski to pa enn Die ki koz manti. Mintnan mem, ena de soz pe pase. Mintnan mem, ena restorasion ki pe pase dan bann lam. Mintnan mem, ena bann liberasion ki pe fer dan lavi mo bann ser e bann zenn ki la set apremidi. O Segner, mo deklar sa bann fam la enn bann fam viktorie pou to laglwar, ki zot fer bann perse dan bann gran dimansion, Segner, e ki zot fami, se enn fami beni dan bann dimansion ki noumem nou pa pe atann. Segner mon Die, ki nou bann ser, ki nou beni, beni, beni set apremidi. Alelouya. Be nou aplodi Lesegner pou noumem. Oh, nou aplodi Lesegner pou noumem. Nou aplodi Lesegner parski Bondie li kontan nou. E li donn nou so parol. E so parol ki donn nou lavi. So parol vremem ki pe restor nou set apremidi. Oh, alelouya. Nou aplodi Lesegner, bann ser, avek lafors, avek lamour, avek enn determinasion de nou delivrans e nou restorasion. Alelouya. Oh, mersi, Zezi. Mersi, Zezi. Alelouya. Gloire à Dieu, merci Seigneur. Oh, to nom li eleve set apremidi. To nom li eleve set apremidi. Alelouya. Merci pour ta grâce. Merci pour ta grâce, mon Dieu. Alelouya. Et maintenant, c'est la responsable des femmes à l'église de Terre Rouge, la sœur Marjolenda. Amen. Amen. E mersi, nou dir Bondie mersi, li'nn donn nou enn tel fam dan sa kalib ki vremem nou gagn laparol set apremidi. E nou dir Bondie mersi osi, ki vremem mo kone a sakenn de nou, set apremidi, nou get nou, sakenn pe get nou dan mirwar, mo krwar nou pe trouv nou dan nou plas set apremidi. Parski vremem set apremidi, laparol, li'nn koz bien for set apremidi, vouzot, me pa pran sa parol la alalezer. Pa pran li alalezer. Mwa osi mo'nn gagn mo kou, mwa osi mo'nn gagn mo par, mwa osi mo pou al fer seki mo bizin fer, be anou al fer vremem seki nou bizin fer, pou ki vremem laprosenn fwa kan nou vini, nou pe vinn avek bann temwagnaz, nou pe vinn avek bann sanzman, parski vremem ena bann restorasion ki'nn fer set apremidi, ena bann delivrans ki'nn pase set apremidi, me nou dir Bondie mersi. Anou aplodi Bondie ankor for, anou aplodi Bondie ankor, parski vremem Bondie li vivan, Bondie li kontan nou, e vremem nou ena bann plas extraordiner, nou ena bann plas extraordiner. Sa montre nou ki bann fam ena bann plas extraordiner dan Legliz de Zezi Kris. Parski vremem, vremem, Bondie pa servi zis zom, Bondie servi bann madam osi pou kapav amenn nou laparol de Die. E mersi ankor set apremidi. Mersi pou zot prezans set apremidi. Nou pou pas bann zenn pou termine avek enn san. Alelouya. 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 Zot ankor korek, pep de Die? Amen. Alelouya. Comme je vous ai déjà dit que nous, les trois pasteurs, nous sommes là que comme des invités d'honneur et nous n'avons rien à faire aujourd'hui parce que c'est une réunion concernant les femmes de l'Église. Et chez nous, ici, à l'Église de Terre Rouge, nous donnons toutes les occasions, tous les privilèges aux femmes de s'exercer pour la gloire de Dieu et pour la construction de l'Église. Amen, amen. Alelouya. Eski nou kapav met nou debou ansam set apremidi? Zot inn kontan sa moman ki nou'nn pase la? Mesaz la li for, me mo pou dir zot, antan ki si nou reste dan dimansion lom, hein, laser, nou pa pou resi met li an pratik. Me mo konn enn sel kikenn ki pou kapav ed nou, se Zezi Kris. Sel Zezi pou kapav fer nou rant dan sa dimansion pou ki nou kapav met laparol ki nou'nn antann set apremidi an pratik. Zezi Kris merite d'être élevé. Alelouya. Alelouya. Nou pa ti pou nanye dan sa lemond la. Nou pa ti pou ena okenn linportans dan sa mond la si nou pa ti ena Zezi Kris dan nou lavi. Hein? Mo pou koz ke Zezi, parski zis Zezi ki pey lepri lor lakrwa pou mwa, pou mo la devan zot. Hein? Kot la mo pe kapav sante. Petet lontan mo ti bizin fini mor depi lontan. Me si mo ankor vivan set apremidi, se par so lagras dan mo lavi. Akoz samem mo sant ke pou li. E mo napa per pou mo kriye ki Zezi Kris le Segner. Alelouya. Eski nou per pou dir Zezi Kris le Segner? Zezi Kris le Segner. Eski zot per, non? Me si pa per, dir Zezi Kris le Segner. Zezi Kris le Segner. Zezi Kris le Segner. Zezi Kris le vivan. Zezi Kris le vivan. Zezi Kris le prezan. Zezi Kris le prezan. Alelouya. Amen. Aplodi le Segner. Kot mo ti pou ete dan sa lemond san ou lagras, abandone, rezete, meprize, ou'nn vinn ver mwa. Ou'nn atrap mo lame, ou'nn pardonn mwa. set apremidi, Zezi. Amen, amen. Kot vremem nou finn et profondeman touse par to pwisans, par to parol, vremem, Segner. E beni, to benir sakenn de nou ki la dan sa lie la, ki nou kapav al met parol la an pratik, afin ki nou kapav vinn sa bann fam erez pou to laglwar, Segner. Oh, mersi pou bann mizisien ki'nn akonpagne. Mersi pou bann zenn ki'nn akonpagn mwa vremem dan lakoral. E mersi a zot tou ki finn reponn a lapel. Bondie beni zot abondaman. Alelouya. Alelouya. Zis pou mo reponn enn kikenn ki pe poz nou kestion si nou enn landrwa fer reynion. Mo anvi dir ou ki nou pa dan konfinnman, nou Rodrig nou. Nou pa an konfinnman an se moman e nou pe respekte tou bann lalwa saniter ki finn mete, nou pe respekte. Ou trouv mwa, mo'nn pas kamera lor bann kikenn, ou pou trouve nou pe respekte bann distans. Alor, li bon ki nou zis inform ou sela, pou sa kikenn ki pe anvi kone kifer, si nou pe fer reynion. Alor, mo konpran, mo konpran, dan sertenn plas, ena enn ti zalou, enn ti pinsman dan leker, me nou, Rodrig, nou pe priye pou zot tou, zot kapav et libere, pou ki zot kapav osi, parey kouma nou, zot libere, e pou nou, pou lavi repran normal, parski a Moris osi, Die pe fer enn gran travay an se moman. Bann dimoun pe geri, nou pa pe trouv ankor bann ka Covid, bann ka, kouma sa apel, coronavirus. E alor, seki mo pou repas mikro. Wi, mo pou repas mikro. E zis mo anvi informe, akoz tansion, zot kapav, dan zot pa pe konpran sela, zot kapav al rod leve, al rod dir enn pake zafer. Non, nou legal, nou ena lalwa ki pe protez nou, lalwa saniter pe protez nou, akoz sa ki nou pe kapav fer sa reynion la, e nou bann reynion, li pou an direk, mem demin osi a 9 er, isi. Mersi pou zot konpreansion. Amen. Me sinon, nou pe al ver lafin, nou termine deza. Me nou dir zot tou mersi, enn gran mersi pou zot prezans. Enn gran mersi pou zot prezans apremidi la. E sir sa, nou dir zot demin, legliz a Grande Montagne e osi a Terre Rouge. Amen. E ki Lesegner li beni sakenn de zot. Amen.